Kamu berhak memiliki bahagiamu. Apa iya kamu akan mengutuk segala sesuatu yang terjadi di hidupmu karena mencintai orang yang salah? Rasanya akan sangat sayang bila kamu membuat hari-harimu tak lagi istimewa hanya karena tak dapat memiliki cintanya. Jika dia bukan jodohmu, apapun yang terjadi, dia akan terus menjauh darimu. Dan sebelum kamu makin terluka terlalu dalam, relakan dia pergi. Jangan lagi menyakiti dirimu dengan menahan ketidakpeduliannya. Kamu punya hidup yang indah dengan orang yang tepat, yang akan menjagamu dengan cinta yang sempurna tanpa kau pinta. Memang tak akan ada yang bisa memaksamu untuk melupakannya, karena terkadang percuma berkata pada orang yang sedang jatuh cinta, karena semua kesalahan yang dilakukan oleh orang yang kita cintai bisa termaafkan dengan begitu mudah. Kita terlalu dibutakan oleh rasa cinta kita. Jangan seperti ini ya. Aku hanya bisa mengingatkan, tapi semuanya kembali padamu. Akan ada waktunya kau akan paham apa yang aku katakan. Dan saat masa itu tiba, kau akan menyadari bahwa kau telah mencintai orang yang salah. Kau mencintai orang yang tidak pernah peduli padamu. Kau mencintai orang yang tak pernah memikirkan kebahagiaanmu. Sedangkan kamu berusaha keras mati-matian membuat dia bahagia, melakukan apa yang membuat dia bahagia, hingga kau mengubah dirimu sendiri hanya untuk membuat dia menyukaimu. Jangan ya. Tak ada masalah sih memang kalau emang itu perubahan untuk menjadi lebih baik. Tapi jika kamu harus berusaha keras, namun dia sama sekali tak ada balasan untuk semua itu. Jadi menurutku udah cukup. Jangan diteruskan, karena kamu berhak untuk bahagia.